Unikuti. Hi lai hmun hi Unikuti a nih a. Chun hi hi Aizawl ang ang ni sien la chu, Muthi Park ang vel ning a tih. Lunga inthawkin an Pathien lim hai an ker a hi. Chi hrang hrang. Hi a hmun an hi an hoi ve ang reng khawp el. An ṭena exer lakna ding a ṭha hi. Hi ven hin. Hi va hi. Hi lai khawm lungker an thaw. Hi man umzie lam chu ka zuk hriet bek naw hi. A umzie hre lo khawm nei en ve thei tho a. A nal ve tho chu nih. Hi va hi. Lai in hi. Tirko Rosiemlien le hi Pu Lalnunsang Parte hai khawm an en nasa khawp el. A vadung um dan vel khan zuk thlir a hi sap an lak ni awm tak a nih. Thaw ve dam remchang ti chun, remchang palam ti chun, hma an lak ni awm tak a nih. Hi va hi. Rala inthawkin kan zuk lak a. Hi man ni ziek khawm hi umzie mihriem lim dam chu ni awm tak a nih. An ziek rang rak a hi. A umzie khawm ka zuk hriet chuong bek nawh. Vaihai chun chun hlimpui hle tho ni ka ring. An Pathien umna. An Pathien, an vanram ni awm tak a nih an hun vawng a. I va i murti hma, i fei ang.